الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьаниб кутакалда интересный тема буго жакъа нилъер. Нилъеца цӀалулеб буго «Кунузул Аман» абулеб тӀехь. 35-абилеб гьумер. Гьаб тӀехь буго МухӀаммад ЯгӀсубиясул, къуддиса сирругьу. كتب واحد من بعض الفضلاء إلى كافة العلماء كل ما كان ظاهره على الجبر من آيات القرآن. Цо кутакалда тӀадегӀанал, жодор гӀадамазда гьоркьоб цӀар бугел гӀадамаздаса цояс хъвалеб буго кинабниги аят Къуръаналъул, жинда жаниб жабруялъул магӀна бугеб. Гьес нужеда жабру бичӀчӀизабила, хадубги кӀиго-лъабго бакӀалда бичӀчӀизабулеб жабруялъул магӀнаха. Жабру ккола буго чияс аби, дихъ кинабниги ихтиярги гьечӀо, кинабниги жо Аллагьас хъванги буго. Аллагьас дун жиндиего бокьухъе, бокьаралъуве тӀамизеги тӀамула. Бокьани къосизавула, бокьани тӀовитӀула. Гьеб жо ккола жабру. Ай, гьадинаб мисалги буго гьелъул. ХӀули, мисалалъе, тӀадагьаб хӀули. Гьури бахъараб мехалъ кинаб букӀунеб? Бокьа-бокьаралъе босуларищха гьороца гъоб? Гьеб жабру бугилан абулел чагӀаца абула, гьединав вугила чиги, гьеб хӀулиялда релълъарав. Ай, бокьаралъуве, Аллагьасул машиат, Аллагьасе бокьаралъуве гьадинан вачун унев. Гьанже гьел аятал рачун руго гьанир. Хадуги абулеб буго гьаниб, وأحاديث النبوي, гьединго аварагасул хӀадисалги ратидал цо-цо. Гьеб жабруялде жоца тӀоритӀел гьарулел. مستشكلا سائلا منهم الأجوبة. Гьев гӀалимзабазул цояс хъвалеб буго гьаб суалха, ишкалги ккун жиндирго, жаваб гьабейин абун гьаризеги гьарун. وحاصل ما كتبه. Гъос хъвараб гъоб суалалъул хӀасил гьадинаб буго. Суалалъул хӀасил буго гьадинаб. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى. Гьадинаб аят буго Къуръаналъул. Аллагьасе бокьун букӀарани, Аллагьас гьел киналго, ай нилъха, данде гьарилаан тӀоритӀилалда. Ай киналго тӀоритӀилаан. Аят, Къуръаналъул аят буго гьаб жоха. Хадуб цоги аят. بسم الله الرحمن الرحيم. فلو شاء لهداكم أجمعين. صدق الله العظيم. Аллагьасе бокьун букӀарани, Аллагьас нуж киналго тӀоритӀилаан. Цоги аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء. Кинго Аллагьас бокьарав чи къосинавула, бокьарав чи тӀовитӀула. Цоги аят. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. صدق الله العظيم. Дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулев Аллагьас, дуего бокьарав чи тӀовитӀуларо. Кинниги Аллагьас жиндиего бокьарав чи тӀовитӀула. Гьединго цоги аят. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. صدق الله العظيم. Аллагьасе бокьун гурого нужее бокьуларо. Ай, нужее бокьизе рес гьечӀо Аллагьасе бокьун гурого. Цоги аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. صدق الله العظيم. Дуда гьел тӀоритӀизе кӀоларо. Кинниги Аллагьас жиндиего бокьарав чи тӀовитӀула. Гьал киналго рукӀана аятал. Гьанже хӀадисал. Цоги руго, гьазда релълъарал аятал цоги руго. Гьанже хӀадисал. وعن عبد الله بن عمر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. ГӀумарил вас ГӀабдуллагьидасан бицун буго гьаб хӀадис, гьес абулеб буго, аварагас абунин гьадинан. Жинда рагӀанила аварагас гьадинан абулеб: إن الله خلق الخلق في ظلمة فألقى عليهم من نوره فمن أصابه من ذلك النور اهتدى ومن أخطأ ضل. ТӀадегӀанав Аллагьас халкъ бижана кинабниги бецӀлъиялда жаниб. Цинги гъоб халкъалде тӀаде Аллагьас рехана жиндирго нур. Щив чи ватананиги гьеб Аллагьасул нур жинде тӀаде щварав, гьев чи тӀовитӀун ккана. Щив чи ватаниги гьеб нур жинде тӀаде щвечӀев, гьев чи къосун ккана. فلذلك أقول, гьелъие гӀоло абулеб буго аварагас, дица абулеб бугин гьадинан. Аварагасул рагӀи буго гьаб жеги. جف القلم على علم الله. Къалам, ай щакъи, къаламалъул щакъи бакъвана Аллагьасул гӀилмуялда. Ай Аллагьасул лъаялда бугеб кинабниги жо хъвазеги хъван, хъвалеб гъоб ручка абулха нилъеца, гъоб бакъвана. Гьаб кинабниги бицулеб буго ФатхӀул Мубин абулеб тӀехьалдасан. Гьанже гьаб суал гьечӀищха кьолеб, жеги лъугӀичӀо суал. فمع هذه الآيات والأحاديث فما فائدة التكليف؟ Гьикъулеб буго гьанже. Гьадинал аяталги, гьадинаб хӀадисги букӀаго, таклифалъул магӀнаго щибила? Чиясда тӀад лъураб таклифалъул магӀна щибила? Гъоса тӀад как тӀад лъеги, кӀал кквезе тӀад лъеги, хӀежги, закатги, цогидабги. Щибила цинги хутӀараб гьаб аятаздасаги гьаб хӀадисаздасаги хадуб? فإذا لم يشأ إليه هداية العبد وأراد شقاوته، فكيف العقاب بما شاء الله وأراده؟ Аллагьасе бокьичӀеб мехалъ жиндирго лагъ тӀовитӀизе. Гьев къосизеги Аллагьасе бокьараб мехалъ, кинанила букӀунеб гъосие гӀакъуба кьей? Аллагьас жинцаго гъов къосизеги гьавун, гьеб мехалъ гӀакъуба кинанила кьолеб Аллагьас гъосие? Гьеб битӀараб букӀунищила? فإن قلتم بمباشرة العبد وكسبه بالفعل. А нужеца абунани, лагъас жинцаго гьабулаха гӀамал абунани. Ай, жиндирго ихтияралдалъун гьабула. فكيف المباشرة والكسب إلا بإقدار الله تعالى للعبد وإرادته؟ Гъоб гъос гьабулеб гӀамал кинанила букӀунеб Аллагьасул хъваялдалъун гурого. Аллагьас гъосие хъвараб жоялдалъун гурого гурищила, Аллагьас гъосие хъвараб жоялдалъун гурищила букӀунеб гъос гъоб гӀамал гьабиги. Касбу гьабиха, нилъеца касбу гьелъул магӀна абун букӀана. مع أنه ليس له قدرة ولو لتحريك أصبع نفسه إلا بالله تعالى. Чиясухъ къудрат гьечӀого букӀингун цадахъ, даже килищцин багъаризабизе. Жиндагоха. Аллагьас гъоб бижичӀони нилъеда жани гьале гьаб хӀаракат. Жиндаго чиясда даже килищ багъаризабизе кӀунгутӀигун цадахъ. وقلبه عنده كريش في فلاة. Цинги гьев лагъасул ракӀги Аллагьас аскӀоб буго, цо хӀулиявде рехьон, цо авлахъалда боржанхъулеб бугеб. يقلبها الرياح ظهرا لبطن وبطنا لظهر. Гьураца жиб чехьа тӀадехун буссинабулеб, цинги кӀалагъоркьехун буссинабулеб. Гьадинасахун, гьадинасахун буссинабулеб, хӀулиявда релълъун бугила гьесул ракӀги Аллагьасухъ гьадинан. Бокьухъе Аллагьас сверизабулебха гьесул. وما فائدة الدعاء بما قال به النبي صلى الله عليه وسلم. Гьединаб букӀадго, пайдаго щибилаха хутӀараб аварагасул хӀадисалъулъ. Кинаб хӀадис гьеб? اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي. Я БетӀергьан Аллагь, жинца ракӀал битӀараб диналда чӀезе гьарулев, дуца дир ракӀ чӀезе гьабе хӀакъаб жоялда. Ва Аллагьумма гьди къавми, гьединго магӀна щибила хутӀараб, пайда щибила хутӀараб аварагасул дугӀаялъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я БетӀергьан Аллагь, дуца дир къавм тӀобитӀеха. Цинги ахиралда щвезегӀан кинаниги жоха. Фама фаидатул бигӀсати вал инзали вал вагӀзи лил халаикъ. Гьебмехалъ щибила пайда хутӀараб аварагзаби ритӀиялъулъги, Къуръан, Инжил, Забур, Таврат, цогидал тӀанчал рещтӀиялъулъги, халкъазе вагӀза гьабиялъулъги пайда щибила хутӀараб? Ахирал щвезегӀанха. Фала янкъатӀигӀул ишкалу фи занни гьазал муталаши, ишкал къотӀун кколаро гьале гьав чиясул ракӀалда ккеялъулъ, илла ан налжаа ила къавлигьи тагӀала. Нилъ Аллагьасул рагӀиялде, аяталде кӀанцӀун гурого. Аллагьасул аяталде руссун гурого. Щиб аят гьеб? Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ла юсъалу гӀамма яфгӀалу ва гьум юсъалун. Садакъаллагьул гӀазим. Аллагьасда лъицаниги гьикъуларо жинца гьабулеб жоялдасан. А нилъеда киназдаго гьикъула Аллагьас: «Дуца щай гьаб гьадин гьабураб?» А Аллагьас нилъеца гьикъуларо: «Я БетӀергьан, щай гьаб гьадин гьабураб? Дуда кинан кӀвараб гьадин гьабизе?» Гьанже бавай цо, гьанже буго гьаниб интересный бакӀха. Гьале гьаб аяталъухъ жаваб кьечӀищха гьанже гьаб кинабго суалалъе? Щай гъуб кин букӀуни Аллагьасе бокьарав чи гурого тӀовитӀулеги гьечӀоани цинги? Киналха букӀуни гьебмехалъ аварагзаби щайха гуро ритӀарал, тӀухьдул щайха рещтӀарал цинги? Кинан гьаб букӀун, кин букӀуни жо гьаб? Абун цӀехолеб буго цояс. Гьебмехалъ гъосие жаваб кьезе кколеб гьадинабха. Аллагьасда гьикъизе бегьуларо ле цониги Аллагьас гьабулеб жоялдасан. А нилъехъа гьикъизе буго Аллагьас. Гьелцинги малъарабги гьабун вукӀа. Гьединан кьолаха нилъеца иман бугел гӀадамазе жаваб. Гьале гьаниги абулеб буго гьединан: «Факъулу бихӀамдиллагьи тагӀала ва тавфикъи», дица абулеб буго, Аллагьасе реццги гьабун, Аллагьасул тавфикъалдалъун: «Инна гьазал жаваб гӀан тилкал масаил гьува ал-жавабу шшафи лиман гьува мутмаиннун бил иман». Гьале гьагъаб аяталдалъун жаваб кьей, гьагъаб жаваб бугила кутакалда гӀураб жаваб жиндир ракӀ иманалдалъун гӀодоб биччарав чиясе. Кутакалда иманги бугев чи вуго, мисалалъе. Гъосул кколеб буго ишкал: «Вагь, гьадинан Аллагьас абунги буго Къуръаналда, вагь, гьаб щайдаха цинги нилъеда таклифги лъураб, нилъехъ аварагзабиги ритӀараб?» И цинги гъосда абулеб буго: «Аллагьас гьикъуларо гьадов, жинца абулеб жоялдасан, нилъеда гьикъизе буго». Гьа, цо бичӀчӀана. Гьедин абизе буго гъос, иман бугев чияс. Гьанже бавайха хадуб. «Ва ла калама лана гӀала залик». Нилъее гьелда тӀад каламги гьечӀила щибниги, иман бугев чиясе. Ва ажаба бигьи багӀдул гӀулама, байда аннал мулхӀидин, цинги гьединан гӀалимзабаз жавабги кьун бугила гьале гьагъаб аяталдалъунха, гьагъаб суалалъе. Амма атеистаца гьединан гъозие жаваб кьедал гьал аяталдасан, гъоз нилъ махсараде ккола ругила. Щиб жо ила я, инга. Атеистаца махсараде кквезе лъугьинхин ругила нилъ. Кинан гьеб? Аллагьасда гьикъуларо гьес абулеб жо. Гьеб ищ нужер жаваб? Гьебмаха. Гьанже хадубги: «ВалжахӀидуна ядхӀакуна гӀалайна», гьединго инкарчагӀиги релълъанхъулила нилъеда тӀад. Гьедина жавабги кьун чӀедал. Гьанже аят бачулеб буха: «Аллагьу ястагьзиу бигьим ва ямуддугьум фи тугъянигьим ягӀмагьун». Садакъаллагьул гӀазим. Гьезда кколила гьез махсараде ккол ругин, гьел издеваться гьарул ругин. Амма хӀакъикъаталда Аллагь вугила гьезда издеваться гьавула. Гьединго гьел жодор куфруялъулъ дагьаги халатккун, халатккун жанир цӀала, цӀала, цӀала ругила Аллагьас гьел. Гьезул къосиялъулъ. Щив чи лъугьананиги гьаб диналда жани, гьеб динги махсараде кквезе, цинги диналда хурхараб жо махсараде кквезе, Аллагь вуго бищун лъикӀав махсараде кквезда гьоркьов. Аллагьас ккураб куц махсараде, лъиданиги кӀоларо махсараде кквезе чи. Гьанже гъоз абулеб буго гьадинан, атеистас гьадинан абулеб бугила: «Инна гӀадатакум ан такъулу мисла заликал къавл вакъта гӀажзикум гӀанил жаваб». وإقامة البرهان علينا». Нужер гӀадат бугила, нужеца гьагъалда релълъараб аят бачизе, нужеда жаваб кьезе кӀвечӀеб мехалъ. Нужеда, нижеда данде далил, доказательство бачизе кӀвечӀеб мехалъ, нужеца гьединан абун толила. Гьа, Аллагьасда гьикъулароха гьес гьабулеб жоялдасайин абун. ومن عادتهم أيضا أن يقولوا على وجه الحكاية عنا. Гьединго гьезул гӀадат бугила гьел атеистазулха, гьединго инкарчагӀазул. Нилъер хӀакъалъулъ гьадинан бицул, жодого гьоркьоб бицулеб мехалъ бусурбабазул хӀакъалъулъ, гъоз гьадинан абулила: «لا تسأل عن مثل ذلك، فإنك تكفر بذلك». Ле, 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 гьикъуге гьелда релълъараб жоялдаса, мун капурлъула гьедин жо гьикъани. Абулила гъоз. Нилъедасан бицулеб хӀалалха, бусурбабаздасан. Гьединго абулила цогидас, ويقول الآخر: «أستغفر الله، حكاية منا على وجه الاستهزاء». Гъоз абулилаха: «Астагъфируллагь», абулила бусурбабасайин абулила гъоз. Нихъ махсараде ккунха. Гьанже, هذا حاصل مقولهم، خذلهم الله. Гьаб бугила гъоз абулеб жоялъул хӀасил, Аллагьас инжит гьариял. Гьанже, ولأجله نجيب لتلك الآيات المذكورة بما أجاب به الفضلاء من كبار علماء الإسلام. Гьелъие гӀоло нилъеца жаваб кьезе буго гьединал чагӀазегицин жаваб кьезе бегьулеб жавабха. ЦохӀо нилъее гӀолеб жаваб гуроха, гъозиеги гӀолеб жаваб кьезе бугила гьаниб тӀехьалда, гьеб жавабги кьураб бугила чӀахӀиял кутакалда бергьарал гӀалимзабаца кьураб жаваб. رزقنا الله وإياهم الفوز بالنعيم المقيم. Аллагьас нилъееги гьезиеги ризкъилъун кьеги, алжаналъун кверщел батеги, гьединго, даимал нигӀматалги алжанада тӀаса унарилха, гьел нигӀматалги Аллагьас нилъееги гьезиеги ризкъилъун кьегин абун дугӀаги гьабулеб хадуб. ومرافقة النبيين والمقربين, гьединго Аллагьас нилъее ризкъилъун кьеги, аварагзабигунги, Аллагьасде гӀагарал гӀадамалгунги алжанал жанир рукӀине. Амин. والحشر معهم, гьединго гьезда цадахъ Аллагьас нилъ рахъинеги гьареги. Амин. قوله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи буго гьадинаб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى ولو شاء الله ما أشركوا. Нилъеца цебехунго цӀаларал аятал руго гьал. Аллагьасе бокьун букӀарани, Аллагьас гьел тӀоритӀилалда данде гьарилаан, гьединго цоги аят. Аллагьасе бокьун букӀарани, гьез ширк гьабилароан. Ширкха, ай, ханчазе лагълъи гьабилароан. Идолопоклонничество гьабилароан. أي بين الله تعالى أنهم أشركوا بمشيئة الله تعالى. Ай, Аллагьас баян гьабулеб буго, гъоз ширк гьабун букӀин Аллагьасул машиаталдалъун, Аллагьасул бокьиялдалъун. Аллагьасе бокьиялдалъун. Гьанже жеги кьечӀоха жаваб, гъой хадуб. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله ما أشركوا، أي لو أردت توحيدهم. Аварагасда абулеб Аллагьас гӀазза ва жаллаяс, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда, дуе бокьун букӀараани гьел киналго тавхӀидалде рачизе, Аллагь цоявде рачизе, ай гъоб мушрикуналха. لقدرت عليهم, дур гьезда хӀал кӀвелаан. ولكنهم, кинниги, لما اختاروا الكفر, гъоз куфру жодоего тӀаса бищидал, وآثروا تقليد أسلافهم, жодорго умумузда нахърилълъин жодоца тӀасаги бищидал. Гъоз абулеб бугечӀищха, аварагас ахӀараб мехалъ битӀараб диналде? Нижеда нижер умумул ратичӀоха дуца абулеб жо гьабулел. Ниж гьезда нахърилълъина. واتباع شهواتهم. Гьединго гъоз тӀаса бищидал, жодорго шагьватазда нахърилълъин. Щал шагьватал? Мисалалъе, вачӀун вуго авараг хӀакъаб диналдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гури, гьазул буго бизнес, лъикӀаб бизнес буго идолазул, ханчазул. Цо ханч, мисалалъе, 1500 гъурущ. Ва 10 босан уже 15000 гъурущ щвезехъ мугъузи. Вахь. ВачӀун вуго авараг абулев, ле, гьел ханч гьаруго, гьанна, цинги гьезие гӀибадат гьабулел чагӀи руго къосарал, нуж рачӀа Аллагьасул хӀакъаб диналде. Гьагъа бизнес бугев чиясе бокьинищ гъоб? Гъосул шагьват бугелъул гъоб жо. Гьанже гъос щиб тӀаса бищулеб бугеб? Аварагас нахъвилълъинищ гъос тӀаса бищилеб? Яги гъосул жиндирго бизнес продолжать гьабийищ тӀаса бищилеб? Гьединго мисалалъе вачӀун вуго хӀакъалдалъун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Абулеб буго Абу Суфьянида, Маккаялъул мэр. Макка, дуниялалдаго машгьураб, киса-кирго гӀадамалги рачӀунеб, лъикӀаб бюджетги бугеб Макка. Гъосда абулеб буго: «Ле, хӀакъаб диналде вачӀа». Цинги гъосда лъалеб буго, хӀакъаб диналде вачӀани, гъов хутӀараца, гъов правительлъиялдаса вахъулелъиха, мэрлъиялдаса вахъулелъи. Бокьулеб гьечӀо шагьват. Шагьваталда нахъвилълъана гъов, тӀаса бищана гъоб шагьват жиндирго. Бугоха. Гьебго жо буго гьанжеги. БитӀараб буго, дица абизехъинги букӀана ахиралда. Дица абизехъин букӀана ахиралда. وأعرضوا عن اتباع الدليل باختيارهم. Цинги жалги руссана, жалги руссана, ай гъол къосара гӀадамалха, далилалда нахърилълъиналдасан. Далил щив? Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъос рачунел Къуръаналъул аятал, гъос рачунел хӀадисал, гъос гьарулел вагӀзаби. Гъоб далилалдаса гъол жал руссана. باختيارهم, жодорго ихтияралдалъун. Гъол щивгӀаги вукӀанищ гъол заставить гьарулев чи гъодин гьабизе? ЛъицагӀаги гъол заставить гьарулел ругечӀогури, хӀал гьабулеб букӀичӀо гъозда. Жодохъго ихтияр букӀана. Выбор букӀана гъозухъ. Выбор букӀана. والبرهان، شئت لهم أن يشركوا بمشيئتي. Аллагьас гьаб продолжение буго авалалъулха. Гьединан гьез гьабидал, дие бокьанайин абулев Аллагьас, щиб гьабизе? Гъоз ширк гьабизе дир машиаталъун, дие бокьиялъун. Ихтиярги буго гъозухъ Аллагьас тӀуничӀищха, но гъоз гъоб ихтияралъун тӀаса бищичӀо Аллагь цо гьави. Гьеб мехалъ дие бокьиялдалъун дица гьел ширкалда танилаха. Гьабеха нужеца гьабулеб букӀараб. Гьанже гъоб бицараб жоха, гъоб гӀадамал сагӀат кидан ругин абун. Мисалалъе абулеб буго, ле, удузаби, гӀадатал гьаруге, гӀадатал жалго те. Нет, нижеда умуму ратана гьединан гьабулел. Нет, устарзабацаги гьабулеб букӀана. Абулеб буго, и бищунго цӀакъ гъоб абулеб буго, тукенчиясха жиндир лъикӀаб оборотги бугев, ва пластмассалъулги, чакаралъулги, цогидалъулги лъикӀаб оборот бугелъул гъосул. РачӀунаго, мисалалъе, ва гӀадат гьабизин абун, къурбанди бирхъ рачӀунар лъикӀ чед босизе. Цо 300-400 буханка заказать гьабулего, лъикӀаб гӀарац щол бо эсиецинги олъухъ. Ва бокьилищ гъоб гӀадат тезецинги? Бокьуларелъулха. Гьеле гьединан, ай, гӀадамаца тӀаса бищула жодойго гъоб. Цинги, وقال الشيخ البيجوري في حاشيته على تحفة المريد. Шейх Бажурияс абулеб буго жиндирго ТухӀфатул Муридалда тӀад гьабураб хӀашият. ХӀашияталъул магӀна ккола гьадинан, цебе гӀалимзабаца цо тӀехьги босун, ва цо гӀадамазда бичӀчӀулареб жо бугеб мехалъ, гьадинан рагӀада палабазда хъвала разъяснение, гъоза бичӀчӀичӀо жоялъул. Палабазе абула хӀашият. Гьанже цинги гъол тӀухьдул перепечатать гьарулел мехалъ, гъоб хӀашият палабаздаги босун, гьаниб гъоркь лъола гъоб. Но гъода всё равно хӀашият хутӀана гъоб цӀарха. Цинги гьеб хӀашияталда абулеб буго Бажурияс, гьав кӀудияв гӀалимчи ккола гьав. على قول المتن. Оба матну хъварав чи вугоха, Ибрагьим ал-Лакъани вугин ккола, وعندنا للعبد كسب كلف. Нижеда аскобин абулев гъос, лагъасухъ буго касбу, ай цо гӀамал гьабизе ихтияр, жинда таклифги лъураб гъоб гьабизе. Как бай, кӀал кквей, хӀежалде закат бахъе. Ихтиярги буго гъосухъ касб гьабизеха. Ва гӀинданаялъул магӀна гьабулев гьанже, гӀиндана лъида аскӀоб, гӀиндана. والضمير في عندنا لأهل السنة والحق. Агьлу суннаталъе бугила гъоб замир. Замир ккола местоимение, гӀиндана, нижеда аскӀоб. Ниж щал гъол? Агьлу сунна. Нижеда аскӀоб буго лагъасухъ касбу бугин абураб жо. Ай, гъосда жинда вукӀола, цо жо тӀасаги бищун, цо жо гьабизе. Аллагьас хъван букӀун бугойиланги абун чӀоларила гъов. Гъос гӀамал гьабулила. И гъосда гъоб таклифги лъун бугила тӀад гъоб гӀамал гьабизе. Ле, дуца гьаб гьабе, дуца доб гьабе. Гьединан. بخلاف الجبرية والمعتزلة المردودة عليهما فيما سيأتي. Жабриятацаги мугӀтазилацаги абулеб рагӀиялъул хилафалда абулила агьлу суннаталъ. Жабриятаца щиб абулеб, авалалда нилъеца бицана. Гъоз абула, чиясул мисал бугин, хӀулиялъул мисал. Гьуриялъ чи бокьухъе сверсердизе гьавулев. Гьецинги гъосухъ щибаги ихтияр гьечӀила щибаги жо гьабизе. О, гьадинан къватӀив вахъулила радал, цинги гъосухъа лъугьараб гӀамал гьеб бугила гъоб Аллагьас гъосие хъвараб иш, гъосул щибниги жиндирго ихтияр гьечӀила цо жо гьабизе. Абула жабриятаца. МугӀтазилатаца щиб абулеб? МугӀтазилатаца абула, чиясилаха жинцаго гьабулеб гӀамал, жинцаго гьабулеб гӀамал Аллагьас жинда жаниб бижараб къудраталъун. Жинцаго гьабулеб. Ай, гъоз абуларо, Аллагьас бижула гъосда жаниб гӀамалин абуларо гъоз. Чияс жинцаго гьабула гӀамалин абула гъоз. И гьел кӀиялго нахъчӀварал руха нилъер гӀакъидалда рекъон, нилъер ракӀчӀваялда рекъон гьел кӀиялго нахъчӀварал фиркъаби руго гьел, мугӀтазилаталги жабрияталги. ولقد أشار المصنف في المتن إلى أن في هذه المسألة ثلاث مذاهب. Ва мусаннифас, ай, тӀехь данде абурав чияс, ва матнуялда, матну кколаха стихотворный формаялда хъвараб, яги стихотворный формаялда хъвараб, яги къокъго хъвараб, цо конспект гӀадинаб жоха ккола матну. Гъос гъоба хъвараб жо, إلى أن في هذه المسألة ثلاث مذاهب. Гьаб суалда жаниб лъабго мазгьаб бугин абулеб гъос. Кина-кинаб? مذهب أهل السنة, агьлу суннаталъул мазгьаб, وهو أنه ليس للعبد في أفعاله الاختيارية إلا الكسب فليس مجبورا كما تقول الجبرية. Лагъасе гьечӀо жиндир афгӀалазда жаниб, ихтияриял афгӀалазда жаниб лагъасе гьечӀо касбу гурого. Касбу ккола къасд. Нилъеца къасд гьабуна цо лъикӀ гӀамал гьабизе гури, как базе. Аллагьас нилъеда жаниб гъов как бай бижана. Гьа. فليس مجبورا. Гьев чи мажбуриявлъун гьечӀо, ай, хӀал гьабуравлъун гьечӀо. Аллагьасул рахъалъа хӀал гьабулевлъун гьечӀо гьев чи, цо квеша гӀамал гьабизе мисалалъе. Жабриятаца абухъе. Гъоз абичӀищха хӀулиялъ мисалда вугин. Аллагьасе бокьани гъоз квешлъи гьабизе, квешлъи гьабулила. Бокьани лъикӀлъи гьабизе, лъикӀлъи гьабулила. Гьединго, وليس خالقا لها, гьединго лагъас жинцаго жиндирго гӀамал бижизеги бижуларо, лъица абухъе? МугӀтазилаца абухъе. МугӀтазилатаца абула, лагъас Аллагьас жиндие кьураб къудраталдалъун жинцаго гӀамал гьабула. А Аллагьас бижуларо гъосда жаниб гъоб. ومذهب الجبرية, хадубги баян кьолеб буго жабриятазул мазгьабалъе. وهو أن العبد ليس له كسب. Лагъасухъ касбу гьечӀила щибниги. Ай, цо жо гьабизе гъосухъ ихтиярго гьечӀила Аллагьас тун. Аллагьас азаладго хъван бугила гъосие гьаб жо гьадинан гьабизе, гьаб жо дудинан гьабизе. Гьа. بل هو مجبور. Гьев вуго жинда хӀал гьабуравлъун абулеб гъоз. Аллагьасул рахъалъан. أي مقهور كالريشة. Ай, гъоб хӀулавда релълъун, гъоб хӀулелъул ихтияр гьечӀелъулха гьорода данде чӀезе щибниги буги. Гъоб хӀулавда кӀоларо гури, гьури гьадинаб лъикӀаб поток гьороялъул бачӀараб мехалъ, гьадинан данде чӀезе кӀоларелъулха хӀулавда. Гьанже, كالريشة المعلقة في الهواء, гьаваялда боржанхъулеб хӀулавда релълъун, تقلبها الرياح كيف تشاء. Гьораца жиб жиндиго бокьухъе сверцезе гьабулеб. ومذهب المعتزلة, мугӀтазилатазул мазгьаб. وهو أن العبد خالق لأفعاله الاختيارية بقدرة خلقها الله فيه. Гьез абула, лагъас бижула жиндирго ихтиярияб гӀамал. Ихтиярияб гӀамал щиб кколеб? Лагъас бокьани гьабизе кӀолеб, бокьичӀони гьабичӀого тезе кӀолеб. А мисалалъе, тӀуртӀуди чиясул, гъолъулъ ихтияр гьечӀо гъосул, гъобу изтирарияб, изтирари, ай жинда чӀезабизе кӀолареб, гъоб тӀуртӀузе байбихьарав чи гьединаб гӀамалги букӀуна, изтирарияб. Гьанже гьез абулеб буго гьединан, ихтиярияб гӀамал лагъас жинцаго бижулила жиндаго жаниб. بقدرة خلقها الله فيه, амма Аллагьас жинда жаниб бижараб къудраталдалъун. Гьале гьаб рагӀи хадуб гъоз гӀунтӀизабун букӀичӀани гъол капурлъулаан. Гьаб абиялъ гъол капурлъуларо. Гъоз всё равно в любом случае Аллагьас гӀунтӀизабуна гъол лагъас гьабулеб жо. Аллагьас бижараб къудраталдалъун абуна гъоз. Гьале хадуб абулеб буго, ولقولهم, гьез абиялъ, بقدرة خلقها الله فيه لم يكفروا على الأصح. АсахӀ битӀараб рагӀиялда бан гьел капурлъуларо. Гьелцинги гьаниб цоги нухалъ абизе бокьун буго, кигӀан гӀемер абунаниги, нилъ гӀедегӀизе бегьуларо цо чи капур гьавизе. Щиб гъос абулеб батананиги, гӀедегӀизе бегьуларо. БатӀи-батӀияб жо букӀуна, Аллагьас нилъер хӀал бихьулеб букӀуна. Нилъер унго-унго иман лъурал гӀадамазулни букӀинарила ккола дида гьединаб жо. Амма цӀакъ гӀемерав чи вуго, къосарал гӀадамаз нахъе вилълъун, гьав капурав вуго, дов капурав, дос гьадинан абун рагӀула, дос гьадинан абун рагӀула, дов капурлъана. Ореха, куфруялъул рагӀи чиясда гӀунтӀизабизе гурин. Нилъеца цо чиясда капурчийилан абунани, гьелъул магӀна ккола, гъосул чӀужуялда цӀарги кканин абураб. Гъолъул магӀна ккола, гъов хвараб мехалъ чуризеги бегьуларин абураб, гъосда мусруги жемизе бегьуларин абураб, гъов бусурбабазул хобазеги вукъизе бегьуларин абураб. Кутакаб рагӀи буго гьеб жо, чи капурлъанин абураб жо. Гъоб Юсуф ан-Набгьанияс хъвалеб буго, «Шавагьидул ХӀакъ» абулеб тӀехь буго гъосул кутакалда лъикӀаб, гъоба абулеб гъос Ибну Таймиятил бицулеб бакӀалда. Ибну Таймият ккола гьал кинаниги вагьабиял къосиналъе гӀиллалъун ккарав чиха, ну, основной гьечӀонанигиха, кутакалда гӀемер хӀалтӀи гьабурав гьаб къосараб вагьабиязул гьаб игӀтикъад цебе билълъанхъизабизе. Гьагъав чиясул хӀакъалъулъцин абулеб буго Юсуф Набгьанияс, гъосдасан капурчийин абугейин абун. Гьагъав чи вуго Аллагь гӀаршалда гӀодов чӀун вугин абулев вукӀарав чи. Гьелда рехараб цоги-цогидал абулев вукӀарав чи. Гьагъасасацин капурчийин абизе толей гьечӀо Юсуф Набгьанияс. Гъос абулеб гъоба, гьесулилаха гӀелму цӀикӀкӀанила гӀакълуялдасан, цинги гъосул гъоб дагьаб гӀакълуялда гъоб гӀемер гӀелму билагьизе кӀвечӀогон, къосарав чи вугила гъов. Ай, путаница ккунха бетӀерав жани. Нуж хӀисабе, мисал, нилъеца гьаб заманалъ нилъеда бичӀчӀула, мисалалъе, терабайтха информациялъул. Терабайт, гигабайталаса чам азарго нухалъ цӀикӀкӀун бугечӀищха? Терабайт информациялъул буго чиясул бетӀерав жанилъ ккун гъос, цӀалун, цӀалун, цӀалун тӀухьдул. Цинги цо тӀехьалда гьадинса батулеб буго гъосда, цоги тӀехьалда цогидаб гьадинаб путаница кколеб буцин бетӀерав жани, ив сверулеб буго гъосул бетӀер. Гьединаб бетӀер сверав чи вуго. Нилъер заманалъги чанги чияс гьединаб бетӀер сверана. А в основном сверана бетӀер лъил гъоб, нахӀвиги фикъгьиги цӀалун, тасаввуфалъулги ахлакъазулги тӀехьги цӀаличӀогун чӀарав чиясул. Основном гьелъха. Гъоб нахӀви, гӀараб грамматика кутакалда захӀматаб жо буго. Фикъгьиги буго, гъодасаги захӀматабцин абизе бегьулаха, нахӀвиялдасаги. Цинги цо-цо гӀадамал лъугьуна гъоб щибаб рагӀи бичӀчӀизабизейин абун, цинги гъоб цо рагӀи бичӀчӀиялъе гӀоло лъабго-ункъо-щуго цоги-цогидаб тӀехь рагьула, гъоб жо гьабула. Цинги гьединан, цинги гъозул гъоб гӀакълуги сверичӀого букӀинищха, гьединан нагрузка мозгалде гьабураб мехалъ. Гьелъ гӀураб къадар фикъгьиялъул нахӀвиялъул лъазеги гьабун, ахлакъазул рахъ цӀикӀкӀизабизе лъикӀ буго чиясе, тасаввуфалъул рахъ. Ай, ахлакъазул рахъа, жанисеб ракӀалъул унтиязул рахъ. Щиб жо кколеб ракӀалъул унти, кинан гьеб сах гьабулеб, лъихъе ине кколеб сах гьабизе, цинги гьединахъа. فالجبرية أفرطوا والمعتزلة فرطوا. Жабриятаца вообще гӀорхъолъа ине гьабулила. МугӀтазилатаца цо дагьаб цо щвадев щвечӀила, мугӀтазилатазул. А агьлу-суннат вал-жамагӀат гьезда гьоркьоб бугила. Золотая серединаха. Гьаб цӀакъго тӀадегӀан, гьаб цӀакъго гъоркьан, цинги середина агьлу-суннат. Цинги, وتوسط أهل السنة وخير الأمور أواسطها абулеб буго. Гьаб золотая середина абулеб жо гӀарабалъ абу гьадин, خير الأمور أواسطها. Бищунго лъикӀаб иш буго гьоркьохъеб иш. فخرج مذهبهم من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Кутакалда берцинаб мисал бачулеб буго гьаниб. Нилъее хӀайваналъул рахь киса бачӀунеб? Биялдаги ракудаги гьоркьосан къватӀибе. Гьединан гьеб мисал бугила агьлу-суннаталъул. БацӀцӀадаб гьекъолев чиясе кутакалда биаго гьекъезе кӀолеб рахь гӀадин жо бугила агьлу-суннат. А гъоб кӀиябго мазгьаб бугила гьагъаб ракулги бидулги мисал. Гьеленан. Гьанже хадубги цо дагьаб жоги цӀалун телин нилъеца дарс. ومع هذا المذكور لا أدري وجه عدم انقطاع الإشكال. Гьаб нилъеца рехсарал ругун цадахъ, дида бичӀчӀуларин абулеб буго, ишкал къотӀунгутӀиялъе гӀилла. فإلى أين نلقي اختيار العبد؟ Нилъеца лагъасул ихтияр кибила рехилеб? Кьун бугеб жо гъосухъе гъоб ихтияр. Кибел нилъеца гъоб ихтияр рехилеб, лагъасухъ кьураб? إذا ارتكبنا على الجبر المحض. Нилъеца абунани, гӀицӀаб жабруялда вугин чин абха. Ай, Аллагьас хӀал гьабурав чи вугин. Аллагьас хӀал гьабун бугин чиясда цо жо гьабизе. فافهم وتدبر абулеб буго, дуда бичӀчӀизеги бичӀчӀа, цинги дуца пикруги гьабе. مشيئة الله تعالى وإرادته إنما تتعلق بها إذا اختار العبد. Аллагьасе бокьи кида хурхулеб гӀамалалда? Лагъасе гъоб гьабизе бокьидал, лагъас гъоб тӀаса бищидал, къасд гьабидал. Гьеб мехалъ цинги къасд гьабиларин нилъеца. Мисалалъе, нилъеда цебе буго как базеги бачӀого тезеги. Гьанже нилъ гьетӀула руго бачӀого теялде. КӀвахӀаллъиялъха, мисалалъе, боголил как, мисалалъе, хасго. ЦӀороралъеса какие чуризеги кколеб бугун гьани. Цин нилъеца бищулеб как бачӀого тезе. Аллагьас бижулеб буха нилъеда жани кьиже. Нилъеца тӀаса бищани как бай, Аллагьас бижулеб буха нилъеда жани как бай. Гъоб ихтияр кибиле рехилеб? Гьелдалъун бичӀчӀизе ккелин нилъеда, цинги гьелъ пикруги гьабейила, бичӀчӀизеги бичӀчӀайилан нужедин абулеб буго, Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги битӀараб. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا. رب، يا رب، يا رب، يا رب، يا رب. احفظنا من البلايا كلها، يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا. جميع من أوصانا بالدعاء يا رب العالمين. اللهم اقض حوائج جميع من أوصانا بالدعاء. اللهم حصل مرادنا ومراد جميع من أوصانا بالدعاء يا رب العالمين. اللهم احفظنا من البلايا كلها. اللهم احفظ جميع من يحبنا ونحبه يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من البلايا يا أرحم الراحمين. بحرمة القرآن العظيم، بحرمة محمد صلى الله عليه وسلم، بحرمة شر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.